Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Permasalahan nang turut mengemuka wayah reses adalah masalah jalan di Komplek Ahmad Yani 1, RT 16 wan 17 Banjarmasin Timur. Aspirasi ini kembali menjuat lantaran sampai wayah ini belum diperbaiki. Pemerintah Kota Banjarmasin pun diminta untuk merealisasikan program-program beberapa ruas jalan wan gang nang belum diperbaiki. Kemudian pelanggan bayar, habis pelanggan bayar, besok kita membuka lagi. Permasalahan nang turut mengemuka wayah reses adalah masalah jalan di Komplek Ahmad Yani 1, RT 16 wan 17 Banjarmasin Timur. Aspirasi ini kembali menjuat lantaran sampai wayah ini belum diperbaiki. Usulan perbaikan ini nantinya akan dimasukkan dalam pokok-pokok pikiran Dewan, kemudian akan diusulkan perbaikannya di tahun 2020 mendatang atau tahun 2021. Demikian dipadahkan anggota DPRD Banjarmasin Awan Subarkah wayah takoni Prima TV usai penjaringan aspirasi warga di kantor Kelurahan Pengambangan, Jalan Pramuka, Banjarmasin Timur, kamarian Minggu 13 Oktober 2019. Secara umum untuk pembangunan di Banjarmasin Timur, ujar politisi PKS ini, sudah cukup baik. Artinya program-program baik secara langsung dari pemerintah kota, baik dari APBD Banjarmasin maupun program pemerintah pusat berjalan dengan baik, nang kaya NWSP dari pusat nang sudah berjalan. Selain itu, menurut Awan Subarkah, pemerintah kota sudah melakukan pembebasan rumah sebanyak 40 unit nang berdiri di bantaran sungai di kawasan Jalan Pengambangan RT 8, 9, wan 10, dikarenakan terkena dampak pembangunan siring. Sebelumnya di kawasan tersebut, ujar Awan Subarkah, telah beberapa kali terjadi longsor, sehingga ke depannya akan dilakukan penyiringan supaya peristiwa longsor bisa teratasi. Dengan sudah dibebaskannya rumah warga tersebut, maka Awan Subarkah berharap pembangunan bisa terealisasi di tahun 2019 ini, sehingga kawasan tersebut ke depannya akan dijadikan destinasi wisata tepian sungai. Ya, kami mengharapkan pemerintah Kota Banjarmasin segera merealisasikan program-program untuk pertama adalah beberapa ruas-ruas jalan gang di masyarakat yang belum diperbaiki, mohon bisa segera diperbaiki. Kemudian yang kedua terkait dengan drainase, pembuangan air, saluran air, gorong-gorong. Ini mohon bulan-bulan ini segera dilakukan perbaikan atau pengerukan atau normalisasi sungai-sungainya. Karena biasanya di bulan November nanti sudah mulai turun hujan lebat, Desember semakin lebat, itu potensi terjadi banjir maupun tergenangnya air di jalan-jalan di sekitar Kota Banjarmasin. Pemerintah Kota Banjarmasin pun diminta Awan Subarkah untuk merealisasikan program-program beberapa ruas jalan wan gang nang belum diperbaiki. Begitu jua dengan drainase atau saluran wan pembangunan banyu, gorong-gorong, untuk dilakukan perbaikan atau pengerukan wan normalisasi di bulan Oktober ini untuk menghindari genangan banyu pada musim penghujan nanti.